Mau puasa inoe bak kantô peue kan? Oh, buet raya panyang, gedro. Pat. Untuk KUA. Bagi apa? Oh, Pajan, bak politik keuhutanan tu. KUA. Kena kuat batin. Di bandara dan menikah gob droe tu kalau bere. Hai masalah admin, tanya bagi admin. Pesepak-pesepak berkah ureueng lah. Lain nyang tanyong tu, punya nak meukawen cuma sekedar kebiasaan ke meunan. Cukup mumpung betul, kerja. Abah admin itu, boleh pen namong. Hana ayo. Banteng bak sot, bak awai ureueng nyang tapeugah dua dayun. Cuma nyoe hana lé kai bongkar yun, kai ba u Batam. Nyo, nyo, nyo. Ban teuma hana datang lom yun, mohon doa droen yun. Semoga beuna kegiatan di Aceh. Cit dah deungoe peugah tina awak ngon droen tiroh hana marit lé ngon droen tu. Ngon pa yun? Hai ngon tanyoe dum tinan peugah. Hana lôn peugah lé yun. Kon, anggap ureueng tinan dum ngon Oh, ngon politik. Meunyoe ngon politik lôn memang ka teupakum yun, lheueh tapeugah nyang meuhai lé. Ka lôn fokuskan dangan kegiatan, teuma berusaha ka lôn kalon droeneuh ka aneuk ka keunareuk, ka keuh lôn mumat pakéng droeneuh. Kon keunareuk lôn hana berpolitik. Cuma lôn bantu PA bèk sayang maksud lôn. Lôn nyaman. Hai, meunyoe ureueng bantu ilôn ka wajéb lôn bantu cit yun. Lôn bantu mantong karena Allah. Nambah. Hai ron ka bantu. Mai lôn pun lôn dong teuma. Ka lôn bantu cit. Nambah. Ya, kadang dalam politik ni, beungèh keunoe, beungèh keudéh, makanya ureueng hana lé lam politik yun. Amban. Hampah keunoe hai ada peutimang. Lôn bantu sagai kon lôn berpolitik. Nyang berpolitik ureueng laén, cuma saya dah bantu doa. Yun. Dah bantu. Dah meulakèe hai beujroh keu nyan. Geutanyoe mungkin bantu ureueng nyan geubri raseuki ureueng laén, keu meunan yun. Amban. Karena apabila dapat sidroe pemimpin Ka peugah aju abah bak droeneuh. Untuk lôn ék teuma nyoe toilet ah. Gak bayeue. Ya kan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Yit. Bang Yit. Nyoe meuhan hana kupeutreun Bang Yit. Ilôn ju kupeutreun nyoe. Meuhan beurabak. Bang Yit. Oh, Bang Yit. Hana kata, oh, ga bulan tu sakét ga Bang Yit, Bang Yit. Bang Said Zain. Bang Said Zain. Gimana, gimana? Nah, alhamdulillah. Banyak harus tahu Bang Said Zain, hai. Karaya tu, mana lé droe. Bang Yit. Udép lagèe lam prang jameun, tapi saya kata komandan ka ép, cok udép-udép atau punggong. Bukannya, nyoe kan perkara komandan, Bang Yit. Geutanyoe kan harôh tapeuduek bak satu teumpat. Apalagi kan geutanyoe ka belajar. Kon yo lé lôn, lôn peue yo lôn. Hamba. Cuma tanyoe tajaga mantong. Ka meunan, bèk lagèe Teungku Mahdi ka geuteupeue nyang keunan Abah Buya geutamong cit lé taingat. Ka meunan. Geutanyoe kon ka meunan. Allah Taala ka geubri akai tanyoe nan akli, akai. Ya, ya. Ka tateupeue rumoh nyang geugeumbok. Peue tapi saleuem lom. Kaseb bèk-bèk meusurah, kaseb cit tu pai. Hai kudeungoe lé Abah Masalah hai tu. Ka meunan keuh, ka bèk neupeujeuet. Makanya ilôn ka tateupeue bang jeuet geumeukat moto pun ada nyang peubuet lom. Bèk brat that iwoe keu syariah meunan. Bèk tadeungoe mutah. Syariah. Nyang peureulèe neupeugah nyan uroe nyoe. Teuma uroe nyoe bayeuen uroe nyoe kan. Ka masalah peulaén. Meunyoe taanggap, meunyoe taanggap uroe nyoe, nyoe tadong bak hakikat, si sama si uroe nyoe di mata Tuhan. Meunan. Teuma tanyoe kan gobnyan sidroe tujoh ureueng nyang geupeu tamulia, tapeumulia, tajaga. Bèk lé lah ulo-ulo kaseb. Ka maksud jih lôn bèk lé ulo-ulo, bawa-bawa tanyoe ka tuha-tuha, lôn ka na aneuk dara bang Id. Makanya kan beda lantui jameun ngon lantui jinoe. Nyang jameun Abu Bram lantui. Ah, meunyo lantui jameun kan tembok-tembok dapek, lheueh dapek baru tateupeue ka paléh. Meunoe. Ban tawu-tawu ka lheueh malam lam penjara LP. Tampôh tapé, makai droe ko. Nyang keu nyang baru, soe peuleueh teuma nyoe. Tapi alhamdulillah, na lah droe ureueng tulông, ka meunan. Ya. Tambah, makanya jih meunoe, Bang. Ya, ureueng geutanyoe kan memang ureueng watèe geuh maya di ni itu segala macam watèe beukeue-keue, watèe meulikot ngon keueng sipak. Keueng lah macam maté jih, hujat deh. Ha, makanya tanyoe ureueng nyoe bèk gèt. Oh, Muhammad. Bèk deungon peue kheun, "Uma lôn meunoe meudeh moto kul kupok lah ini itu." Beuhe nyan ata Tuhan. Lam minèk keuneuk cok bang Id satu gadeuh. Ha. Kupok bang Id tapi teuma. Kana bang Id beuteubi keu nyang lawang lôn. Dai taéh kali sajan. Panteue kali padah. Nambah. Nah. Ya. Anak dua tu. Pulang. Awan. Assalamualaikum, Bang Muhammad. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Piyo, Muhammad atau Muhammad Jabir. Muhammad Jabir, piyo.